أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون, боху АллахӀа Къуръан чу. ХӀей, ийман диллина нах, боху. ХӀей, ийман диллина нах аьлча, бусурба нах, ийман диллинчу нах къийсийтина тидам бан безаш аят ду иза. АллахӀа вайга ийман диллинчу нахе кхайкхаш волу дела, кхайкхам беш волу дела. إنما الخمر والميسر, боху, бакъонцахь корта бухош йолу молхӀаме, иштта азартный ловзарше, иштта ширк деш долу хӀуманаше, иштта джахӀилия хенан чу лелийна хилла долу, цхьа хӀума шаьш дан дагадеанчу хенахь, де, ца де бохуш, тӀе хӀуманаш язъеш, цуьнга хьаьжжина шайн Ӏамал яйа, ца еза, оцу хӀуманна тӀе соцам беш долуш долу хӀуманаше, муьлхха а оцу ширкех хӀара дан, оцу хӀуманех ларлолаш боху, فاجتنبوه боху, гена латталаш цаьрга боху. ХӀума боху, шайтӀан Ӏамалех хӀара эггаре боьхах йолу Ӏамалаш ма ю боху, хӀунда вай Ӏоягарйина, оцу аят чу Ӏоягарйина йолу Ӏамалаш, шайтӀан эггара боьха йолчу Ӏамалех хӀара яа уьш боху, оцу Ӏамалашта гена латталаш. لعلكم تفلحون. Декъала хилба аш боху нагахь санна цаьрга гена лаьттахь. Корта бухбо молхӀама, азартный ловзарш, ширкаш дан, оцаьрца чу гена лаьттахь, декъала хилба аш боху. Я аят молхӀам хьарам еш йосийна АллахӀа, молхӀам хьарам еш йосийна йолу аят яра. Цул тӀаьхьа хӀун боху: إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر. Бакъонцахь шайтӀан ма ло боху, шун юкъе оцу молхӀаманаций, азартный ловзаршций, мостагӀалле, цабоьзаме шун юкъе тасало боху шайтӀан. ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. Дела хьохаран, ламазан шу оцу хӀуманашца гена баха а ло боху. فهل أنتم منتهون. Мукъалур болуш бий те шу боху, мукъалур болуш бий шу? Аса хӀун боху хилла ду АллахӀа, мукъа лотах боху хилла ду. Оцу молхӀаманна, оцу азартный ловзаршта, ширкашта мукъа лотах боху вайга АллахӀа. ДӀадахадах хӀума боху, оцу хӀуманна гена латтадах боху, ийман диллинчу нахе бохуш ду аса. Цундела, вежарий, хӀума вай вай дегӀамашцара даима а гена лоттош хила дезаш ду, АллахӀа ларбойла баккхий оцу хӀуманех хӀара. МолхӀам хьарам деш йосийна йолу аят яра. Цул дӀохо элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, молхӀаманах лаьцна: إنها أم الخبائث. Боьха хӀуманийн нана ма ю иза боху, корта бухош йолу молхӀам. اجتنبوها, гена латталаш цунна боху. Оцу молхӀаманах лаьцна, молхӀама АллахӀа неӀалт кхайкхийна бу, молхӀаманах хьокхабаьлла дукха нах. А неӀалт кхайкхадар хӀун ду АллахӀа, АллахӀа шен къинхетамах гена бахар ду нах. АллахӀа шен къинхетамах гена ваьккхина волу стаг цхьа а оьрсаман гӀорг ма вац, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Я хьо а гӀорг вацара, я РасулуллахӀ, аьлча, я шен а гӀорг ма вацара, аьлла боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа къинхетам ца бойхьа оьрсаманна, аьлла. А Делан элча а гӀорг ца хилча, кхидӀа берриш муха хӀобба АллахӀа къинхетам ца бойхьа оьрсаманна? А АллахӀа къинхетам беб ма бац АллахӀа неӀалт кхайкхийначу нахана. АллахӀа неӀалт кхайкхийна милаш бу? Оцу корта бухбеш йолу молхӀам молуш волу стагана АллахӀа неӀалт кхайкхийна. Иза хьадоккхучунна АллахӀа неӀалт кхайкхийна. Иза хьадоккхуьйтучунна АллахӀа неӀалт кхайкхийна. Иза дӀахьочунна, иза тӀедохьуьйтучунна АллахӀа неӀалт кхайкхийна. Иза дохкучунна, иза оьцучунна АллахӀа неӀалт кхайкхийна. Корта бухбеш болу молхӀам йохкарах хьаэцна долу ахча дууш ваьхчунна АллахӀа неӀалт кхайкхийна-кх. Мел болу нах бу АллахӀа неӀалт кхайкхийна, молхӀам бахьана долуш. Мел болу бухнаш ду аяташ Къуръан чуьра, элчин хьадисаш ду молхӀам хьарам яр белгалдеш. Ма декъазло яккха юха а молхӀам мийлар. Цул йоккхах йолу декъазло хӀун я аьлча, цул йоккхах йолу декъазло я а молхӀам хьонал я азам дац хьарам бохуш лелаш верг. Оцо еш ерг я цул йоккхах декъазло. ХӀунда аьлча, АллахӀа хьарам я бохуш хьан белгал дешехь, ахьа хьонал я бохуш дерг, иза керстал ду, ислам дин чуьра араволуш ву а саг. АллахӀас лур буйла бакъ вай берриг бусурба наха, мулхӀаманах хьокха даьлла долучу хӀаманаха, иштта цуллал дуккхах долучу мулхӀам хьуна ле алараха АллахӀас лур буйла бакъ бусурба наха. АллахӀас къинхетам бойла бакъ вайх. АллахӀас оьлла ца ман цхьаьна вовшах тохайла вай. والحمد لله رب العالمين.